Hello guys, welcome back to my channel. Aji etu video tu Mon town te kuntu kuntu courier company ase, etu koi dibole mon ase. At present te kuntu kuntu company ase, etu apni khan ke koi dibo. First te ase Delhivery, Delhivery na, Delhivery ase. Etu first. Second te Xpressbee na, Xpressbee, Xpressbee ena koina ekta ase. Etu tu hoile SBI Bank main branch osor te ase. Aro etia koa nishina Delhivery tu Chingai Ward, Topazi Junction koina ase, etu jaga te ase. Aro thirdly, Shadowfax, Shadowfax koina aro bi third wala ahina ase. Etu tu bazar line te supermarket osor te ase. Ke Mon te thaka khan kunuba najani thakise koile etu tinta ahina ase. Aro shopping app to ki ki ahi ase koile, besibhag to Amazon to post office te ahi de, hoile bi ajikali to Flipkart laga bi ahi koina koi thaki ase. To apni khan jani jabo, shopping app kuntu browse kuri ase, etu sa time te apni khan eni jani jabo, etu deliverable ase na nai koina de sob apni khan jani jabo. Etu sai kena apni khan shopping app te jai na kuribo pare. Manu khan koa Myntra, Nykaa, aro ki ase, bishi bishi ahina ase. Bishi saman to ahi ase, except Amazon na. Amazon etia tak to bishi bhag to kunuba kunuba ketiaba ketiaba ahi koina koi, hoile bi regularly to iman to nahe na koi ase. So etu tinta ase, Delhivery, Xpressbee aro Shadowfax na, etu tinta ase de. Location bi koi dise apni khan ke. Etu tinta ase Mon te etia tak tak courier company aha khan. Okay, so etu information apni khan ke janai di ase. Thanks for watching. Please do like, share and subscribe to my channel.